Bai gada tei kisa. Ani amsajwkni bagwi ang tei 5 lakh taka moto rang nang tongo. Je tongmani jotono khoros wngbaikha. Chwrai phangsani simi naimang, naimang, naimang. Jagarok, jumirok phalwi phaimani. Ang tabuk ani tei kunu upai kwrwi khe ani Tiprasa kha gwnang maya gwnang bororokno jotoni thani chubachu sano. Takhurok bukhurok norok ano jesa khe phano ani amsajwkni bagwi kisa chuba bai gra di. Ani buma bwtalo. Ang tini lachibo kiribo yokliya. Ang tini media rokni bwskango phainani nangkha. Ang tabuk bai khe sapta kaisa kai tongo. Ani rugini condition hamya. Ani tabuk school bo khai manliya ani bwsa. Taklai madhyamik rwna khlaimani, madhyamik bo rwi manliya. School bo khlai manliya, bini bohok phulibo. Kamchwlwi rok chakliya. Ani kha gwnang maya gwnang MDC, MLA, montri rokno bo ang koio. Ani bwsani bagwi buini hai kwbang buya, joto se ani bwsa masa. Jesa khe phano banchiri narwknani bagwi chesta mano. Ani phone number, Google number wngkha 96128613115. Je kha gwnang maya gwnang rok chubana muchungnai, o number no ano chubajabai di kisa. Takhurok bukhurok ang nokni thani. Hambai se yapharo, bini liver bo hamya. Ang tei kha gwnang maya gwnang bubagrano bo ang koijao. Ang bono khulumo. Takhurok bukhurok, ano kisa chuba bai gra jadi, ang Hyderabad o phai khe sai tong phai khe.